Ajénsia JICA Timor-Leste hala'o observasaun ba Sentru Viveirus, munisípiu Likisá. Kuarta-feira ne'e, Japan International Corporation, ajénsia ka JICA iha Timor-Leste, servisu hamutuk ho governu liuhusi Sekretáriu Estadu Floresta, hala'o observasaun kona-ba jestaun paizajen bazeia ba komunidade hametin reziliénsia no redusaun floresta ba SIAS iha Timor-Leste, iha Sentru Viveirus Maubara, suku Ulmera no suku Tibar iha munisípiu Likisá. Reprezentante JICA iha Timor-Leste informa, iha observasaun ne'e atu fó esperiénsia no hatene rezultadu husi projetu ne'e, hodi iha inisiativa atu implementa ba munisípiu sira seluk. Because based on MALF's roadmap, there are 15 priority watersheds, and then this project did some survey, and then we selected four watersheds out of these 15 priority watersheds to implement the project. But we hope that in the future, all the rest of 11 watersheds will be covered as well. So it's like little by little. So for our current project, there's no plan to expand to other municipalities. So that's the reason that we are holding this workshop, so that other municipalities, they can learn and take initiative to start in their municipalities. And that's what we hope. Koordenadór Guarda Floresta Munisípiu Likisá hateten, projetu ne'ebé implementa husi ajénsia JICA sei benefisia ba povu no nasaun, no mós sai hanesan programa governu nian hodi dezenvolve liután floresta. Ha'u hanoin JICA nia programa ne'e, programa ne'ebé maka di'ak, bele ajuda ita-nia komunidade sira, bele ajuda mós parte governu, liuliu parte floresta. Nune'e bele tau matan hamutuk ba ai-laran no liuliu área protejidas Monte Guguleu ne'ebé maka eziste iha postu Bazartete. Viveirus sira ne'ebé maka halo iha suku, liuliu ai-fuan, hanesan tanjerina, rambutan, pitaya, kakau balu, no mós balu ne'ebé mak plantasaun kafé sira prodús kafé oan atu kuda fila fali. Programa ida ne'ebé maka iha, sei lori vantajen di'ak ba ita-nia komunidade, nune'e bele hasa'e sira-nia rendimentu ekonomia família uma laran nian. Nune'e sira, husi atividade ne'ebé mak iha, sira iha futuru sira bele hetan osan no sustenta labarik sira, estudante, eskola, labarik sira eskola iha futuru. Prezidente Autoridade Munisípiu Bobonaro hateten, agradese ba JICA tanba bele konvida hodi fó hanoin no koordena malu ba projetu jestaun paizajen bazeia ba komunidade sira hodi sai matak. Ami agradese tebes ba konvite ne'ebé mak ami hetan atu bele mai fó hanoin ba malu, simu orientasaun husi NGO JICA, liuliu ba grupu Hale Rai ne'ebé ho inisiativa, ho ninia hanoin di'ak atu bele ho ita-nia komunidade hala'o projetu ne'ebé mak ita atu liuliu iha área floresta ninian, ita kuda ai-horis, viveirus, depois ita distribui ba ita-nia komunidade, atu nune'e ita bele refloresta ita-nia ambiente ne'ebé matak ba futuru jerasaun aban-bainrua ninian. Enkuantu JICA nia programa fasilita treinamentu ne'e ba munisípiu lima mak hanesan Lautém, Viqueque, Baucau, Bobonaro no Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Daudaun ne'e JICA implementa hela atividade iha munisípiu hitu dezde tinan 2022, no sei termina iha tinan 2029 iha munisípiu hitu, mak hanesan Ermera, Likisá, Aileu, Ainaro, Manufahi, Manatuto no Covalima.